Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alim ulama báiyain, mastor báiyain, murubbi ókkol, moijja dustó ókkol. Acá gorí bála asó. Cúkuriya bouttu. Koumor mutallek, hás gorí Rohingyar koumor mutallek de asé, ziyán ICJ court-or maze mamala soler, hearing soler. Inor mutallek zeddúr nize buzí koumore buzái diyé yíanor maze ar báiyaindor cúkuriya, awwalan Allar cúkur, baade onorar cúkur. Ekkán hotá añí mocuwara goittám hoódde, zedún báiyain mor abas fúnor, mor báiyain. ICJ court-or maze hearing soler de dinor torfóttu, okto ibár maze oinno oinno koum ókkole ki gorer, ere online-or maze, social media-r maze, endilla Facebook-or maze onora dekór. Hás gorí Bormar torfóttu media ókkole ki hoór? Ar Bormar torfóttu ICJ court-or muúntu zaiyóre, añárar court-ot iínoré fúne sán loiyóre interview ókkol gorer. Hondilla óit fare yían? Mani, masala yían, military-r uore de asé, elzam ziyán diyé, hoiyóre engori tará sual gorer, tará elzam hoór. Age to maze elzam no yían, yían sóiyi hók, military zulum goijjé de Rohingyare yían. Tar baade yó ítara ekkán óite fare tarár koumore tosoli dibolla, yían de asé Rohingyar koumor murubbi ókkol to fusár gorer, ICJ court-or muúntu. Murubbi ókkole kafi cúndor gorí boyan diyé de, hoór onora nesa loile de, court-ot loile kúb cúndor gorí zuab diyé. Te fusár gorer de íba yían de asé, ARSA-r uore, mani, zaffurai ere mail gorí, hosuri ARSA-r zoriya óiye de, en hoó bebolla utora zubanottú sual yían goijjé de. Yían onora fúinno Allah. Añí okto loi borai no fari de, onora torjoma gorí di no fari de. Court-ot iínoré de, nesa loiyóre, uggwá Borma uggwá yé de asé, zaiyóre sual goijjé de ICJ-r muúntu. Hás gorí mamala yían military uore hoddúr pressure foribó, ar military ziyán, military uore elzam lagiyé yían to ARSA yé de asé, gañthi maranor zoriya, 30 gañthi maranor zoriya na, military yé de asé enemy shelling goijjé de, hono Rohingyare genocide goijjé de no. Endilla endilla hotá hodin de asé sual gorer de, nesa loiyóre de, court-ot iínoré, yíanor zuab maze de asé, kafi cúndor gorí zuab diyé. Te añár mone hoó, court-ot iínoré de, nesa loiyóre, ítarar sualor motolob buzí faijjé. Ítarar sualor motolob óilde ARSA-r uore elzam diyóre, ítara zuab diyé, hoó Allah. E kiyal gorí íte sual goijjé de. Video bari uore tai, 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 buzó né? Te anti foila cúrur maze court-ot iín zuab félai yían. Foila cúrur maze de asé, Rohingya koum hoó de íba de asé, uggwá Bormar de asé, uggwá oinno koum óile uggwá thaim dale uñu ekkán hók accíl. Iín aste aste haçi loite, loite, loite de asé, 62-or maze, 1962-or maze, Ne Win hókumot, military hókumot uçí aiyóre, Rohingyar de asé hók aste, aste, aste haçi loite, loite, 2017-ot fara giyé goi. Yían to ekkán hotá bái félai giyé. Ekkán hotá félai giyé de, 2017-or agottú 2012-or mamala gán tuli dóron accíl. Court-ot iín tarar hotá iín no fúinno no hoó zani. Court-ot iín hoite, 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 hoite de asé, military hókumot de asé, plan program banaiyóre Rohingyare genocide gorí aiyér de. Hé, yían sobut goríbolla buli bái, hoite, hoite, 2017-ot fara giyé goi. Mazot to 2012-or hotá gán fora félai giyé. 2012-or maze na ARSA accíl, na Kofi Annan-or commission accíl. Kofi Annan-or commission no accíl 2012-ot, ARSA no accíl. Tóile military hókumote plan program banaiyóre ítara Rohingyare genocide gora cúru goijjé de hín ARSA, mani, uçíbar age, Kofi Annan commission golibar age. Yían ebbare taza sobut accíl 2012-or gán. Borma military hókumote tar Buddhist ókkole de asé plan program banai, tor ókkole Ma Ba Tha party ókkol tuli, koumore uskai di, tara party banai, ói cokku gain banaiyóre, 2012-or maze ekkebare fura di, ekkebare zate saf gorí manúic zate gór bari Rohingyar fura di, haçi mariyóre baki accíl de 1,40,000. Ítara de IDP camp maze golai zete, hotá yían ítara to fura giyé malla. Yían tara eçe no hoór. Hono, mani, tara speech maze hoi zai no deki, 2012-or hotá. 2012-or maze na ARSA accíl, na Kofi Annan commission accíl. 2012-or maze engori ekka maze zulum goronor zoriya na. 2013-or maze aiyóre ARSA iba uçí aiccé de. ARSA boni aiccé de. Yar age ARSA nam to no accíl. E hotá gán tara eçe cúndor gorí no hoór. Añí to mone hoó de añí kena mazot goli hoi di na. Añí to muli goli hoi ditam. Court-ot iín hotá maze buzó né? Te court-ot iín de asé 2012-or hotá félai aiyóre 2017 gán cúru goijjé. 2017-or maze aiyóre hoó de military ókkole zinda uskai dil koumore, koumottu guccá uçé fán, koumottu de asé dhosa fo fán, guccá uçé fán, hara fura diya dóijje, hara dóijje, mara dóijje, ma boin de rek gora dóijje, hín bordac gorí no fariyóre, hínore kaki goríbolla, hínore rukíbolla, self defense goríbolla, e Rohingya tonzim iba uiththé de. Uiththé de ítara yó 27 zon manúic, yían cúndor hoiyé ya. 27 zon manúic. Ítarattú ki asé ki nai bekkúne deikkó. Átor maze duwa gom bonduk hoddúr no accíl, uggwá lari. Hókumote saité buli ere, ítarare dóri félai faitto. Zodi ARSA-re saf gorí de, zodi hókumote erada táito, ítarare dóri félai faitto. Kiccú nai ítarattú. Tóile yián hókumote ziyán gorí faitto yián no gorí, ítarar baza di, fura koumore genocide goijjé de, yián ítara plan program ítara banaiye de tolla, agottú banaiyóre, ítara yián ham yián goijjé de, kúb cúndor gorí juab diyé. Yíattú añárar mozbut sobut accíl de, 2012-r hotá gán hoi no óiye. Há, yián afsus gorí de bana. Buzón né? Tóile kúb cúndor gorí buzáiye, Kune Sang loiyó, U Thong Yor hotá maze aiyóre hotábattá hoiyé, cúndor hoiyé. Tóile ze sual goijjíl, íte yó buz fai giyé goi. Íte kiyal goijjíl de, ARSA r uore elzam diyóre, ítarar di hotá hoó bái bái jumalla. En hoiyóre íte sual goijjíl, íte sual fúnni de, íte galot nalai diye buijjí añí. Ki hoito sar de íte. Lekin ítara juab, macállah, kafi cúndor gorí juab diyé. Zodi 2012-r hotá gán tuli ainto, aró ekkán cúndor mozbut óito juab. Buzón né? Almi zendilla bók hoiyé, cúndor hoiyé, ARSA r tarar nam no lo, yián dase beci bála óiye, U Thong Yor de Kune Sang loi, kúb cúndor óiye. Te yián ore ítara nam diyé de Sega Waing hoiyóre. Sega Waing en hoiyóre nam diyé. Buzón né? Tóile ehón abbar añáttu nizor koumore hoitam mone hoó de ki zano ni? ICJ court or maze dinor torfóttu dile mikká fúnani solir, fúnni ya. Aijja Bormar torfóttu elan goijjé de, hearing fúnai de yián fúnni. Tóile ICJ court ottu faisala fúnaibar agottú, mani añára ekkán ere, mani andaz gora foredde. Faisala hondilla fúnait fare. Yián añí hoibálla zai de. Faisala hondilla óit fare. Yián añí ziyán buzí añí onoráre buzái di. Onoráre buzár dóilla óile óit fare. Yián hoi aiccó. Faisala añár kiyalor maze Rohingya yiánor maze zitibo. Kiyólla document sobut zante din sobut kol hearing maze fúinno Gambiyar torfóttu mozbut duniyai mana fore, duniyaittú mana fore de. Endilla sobut zante hoi aiccé. Melte kol yián hoi aiccé, ó dada agor hoil de hotá yián. British gari maze, are, dase ítara military ar maze, e kissa hín, odo furani gat de. Genocide no yo, limiting ta goijjé de no, ARSA r sa goijjé de, inquiry goijjé de, háleke sobut zante uçí aiccé de yián, odo tara zani bade yó misa hotá hoór. Kuran, tóile buza zar de, military hókumot honodin ziti no faribo. Hámaha, ARSA Rohingya, ya, Rohingyar koum, Rohingya koum de asé, insaf faibo de añí dekír. Tóile ICJ court ottu faisala no fúnaile yó, añár buza mozin, Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre, hámaha, mani, incállah, biiznillah, faisala endilla neli fare. Endilla zodi ami incá gorí dóile, military hókumotore, Borma hókumot hoiyóre ar no manibo. Añár zana mozin eriya, añí zeddúr dekí eriya, ar dhákottu Mog bagi Arkanore kobza goijjé, en hoiyóre ere sualor maze uçí aiccé de asé. Toi yiánor maze Kune Sang loi cúndor gorí buzái diyé. Mog bagi mone hoile, Mog bagi nam no dile yó, átiyar dóijje party ókkole, ítara decóre kobza goille gorók goi. Hókumot Bormar asé. Kune Sang loi hoódde. Hókumot Bormar. Ar dhákottu kobza goille gorók goi na, yiánor mani Mog bagi kobza goille gorók goi na hoódde. Mog bagi hone ba, duniya ítarare, ítara hókumot hoiyóre Mogore no mane. Ar Mogor mamala ere uçí no aiyó. Bhumika uçí aile uçí ait fare. Kiyólla Mogor, Mog bagi ókkolor kélaf de asé ere. Document sobut zante de, miya onek dóilla. ICJ court or maze uçí beran dilla lal asé. Kune Sang loi hoi de asé, hotá yián fúinno. Tóile ehón, Mog bagiye zagare kobza goille yó sual ítara no aiyér. Rohingya de military dormiyanor maze óiye de hotá yián. Rohingya de military dormiyanor maze ziyán óiye, Rohingyare military hókumote genocide goijjé, yián case solodde. Toi dec yián aijjó, Borma hókumotor tole. Yián dec Borma dec hoi duniyar maze aijjó, asé. Mogor dec hoiyóre, oinno honikka dec hoiyóre, ere aijjó duniyai accept no gore. Ar accept no gore, no gore dóile Rohingyare añár zana mozin honodino Mogore no dibo. Honodino Mogore no dibo. Ar dhákottu Mogor case uçí aiyér, asé. Buzón né? Tóile military hókumotore Rohingyare de asé no dile, Mogore no dile, añár kiyalor maze ICJ court ottu ziba faisala goribo, ibar maze NUG Hawaii hókumotore Bormar uggwá kanuni hókumot hoiyóre duniyai accept goribo, yar baade. Court or torfóttu maze NUG Hawaii hókumot Bormar uggwá kanuni hókumot en hoibo, Min Aung Hlaing ottu onek gane hókumot eri dá gori. Onek gane automatically Min Aung Hlaing ottu police ottu lami dá gori. Bana sirif añára intezar gori, oddurulla, court ottu ami yián cá gore fán. Mamala solodde Borma hókumot loi, military hókumot loi adde Rohingya loi. Mog loi hono aijjó no sole mamala. Ar Mog hé decor hókumot no. Duniyare Mog, duniyare Mogor asé hé decor hókumot hoi no maniyo. Tóile Rohingya ziín refugee asé, ín Mogore don hono sual uddá no uçé. Hono sual uddá no uçé. Ar dhákottu Moge Rohingyare genocide goijjé hoiyóre document sobut asé uçí aiccé. Tóile yián hámaha fabi zaibo ítara. Hotá buzón né? Tóile añár kiyale hotá hotá hókumot Bormat táibo, military hókumotor asé lamai félai, gair kanuni, yá mumi hókumot hoiyóre, indi kerare di, Bormar hókumot hoiyóre, NUG Hawaii hókumotore, yani, uggwá te yá mumi asé hoiyóre, Bormalla endilla mani tare falla, ami endilla neili far falla, neili tare falla, añáttu dile ká diya buzí riye. Dile lage zodi NUG hawai hókumotoré Bormar uggwá kanuni hókumot hoiyóre de, uçor torfóttu zodi endilla Amin Sagor dóile, faisala goijjé dóile, NUG hawai hókumotor Rohingyare Rohingya hoi mainné, onora fúinno. Yíanor maze eçe Buddhist ókkole, Mog ókkole, ítara kélaf abas tulí de asé. Onora yar age fúinno wala. NUG hawai hókumotor human right or ziba zimmadar asé, Aung Myo Min, Aung Myo Min e nize baze elan di de asé. Rohingya uggwá oinno koumor dilla uggwá thain de lomiyó. Añí hoidde no. Bormar history hoódde. Ó zomanar maze, ítara uggwá hé decót hoiyóre de asé ekkán zaga yó accíl, taráttu nemi, Miyo Kereng hoiyóre, bekkúne kaháni be hoi fúnai. Buzón né? Etolla Rohingya hé decót, ítara Rohingya koum. Hé hoiyóre, Aung Myo Min e hoiyé de asé. Hotá buijjó né? Aung Kyaw Min e hoiyé de asé hotá yían. Buzón né? Aung Myo Min de asé, NUG hawai hókumotor insani hókukor zimmadar íba. Íba nize baze hoiyé de asé. Yíanor maze bout Buddhist ókkol asé, íbar kélaf abas tulí asé. Abas tulíle yó, añár kéyal mozin, NUG hawai hókumote Rohingyare Rohingya hoi de yar age lóti mainné. Uçor torfóttu zodi Min Aung Hlaing or hókumot asé íba, Taya Mumi hókumot hoiyóre elan goródde dóile, Taya Mumi elan goródde dóile, baade NUG hókumotore aníyore Bormar uggwá Taya Mumi hókumot falla, gorí dibo falla, en bikká lage rattú. Te e hotágan onorare buzám, hondilla iyan ekka hoiyé ba, aijjó de honó uçor torfóttu elan no gore, faisala no fúna. Enda andaze nile meke lage diri attú. Etolla añí hotá eddúr lamba gorí hoitó faijjum dóre. Gambiyar torfóttu Rohingyar fokké hearing fúnai dére. Hala gorí uggwá maiya hoiyé uggwá boyan no diya. Beci lamba gorí. Íbaye 1948 or maze Borma azadi bairi óite cúru gorí, uno zomanar maze Rohingya yad asé, thain zalum uggwá accíl de yín óite cúru gorí, Rohingya asé, Rohingya hoi maniyóre ítara de duggún kumi asé, oinno oinno koumor dilla yín dil de, yían óite cúru gorí, bekkún hoi baade, 1960 or maze Ne Win hókumot uçí aiyóre military hókumot ana din gorí baade, Rohingya ókkolore foila cúrur maze Rohingya hoiyóre de asé, yián nam accíl, yián hári loiyé, tara, mani systematically tara plan program banaiyóre, de asé tara mani erada rakí Rohingyare zulum goríbar erada rakí, e Ne Win hókumot uçí aiyóre, Rohingya hoi accíl yián hári loiyé, tara Myanmar mappot hári loiyé, white card dil yián hári loiyé, akéri de asé inore Rohingya hoódde koumore, e decót no hoiyóre tara Bengali banaiyóre de asé, koumore uskai diyóre, thour ókkolor hotá uddú tui niyo. Yián tui thour hotá aiccé de. Uiratu adde, ar uggwá ziba Londaiya asé ya. Ítara koumore de asé uskai di Rohingyare genocide banaibolla, gain banaiyóre, kuca ku gain banaiyóre, Rohingya koumore de asé hondilla hondilla gorí zulum goijjé hoódde jinis ín, saf gorí clear goríyore buzai di. Te ere maze ARSA r hotá yó uçí aiccé. Military hókumotor hotá óilde, ARSA ye de asé gañthi maranor zoriya, 20-30 gañthi maijjé, ar thain zalumi ókkolore de asé te, zulum goijjé, yíanor maze añí ARSA re cín goríbolla gorí nemi cín elaka za buijjí de ere, añí Rohingyare zulum goijjé de no, endilla ekka hotá yían uçí aiccé. Yíanor maze e beçi be hoódde, Rohingyar ARSA party re zodi, cíning goródde endilla óile, operation goródde endilla óile, 2016 maze ARSA party hoódde híbaye gañthi maijjé hoódde hotá yían. Ítara 20-60 manúic bana. 20-60 manúic, ítarattú gom duwa bonduk ó nai. Beçi bái hoiyé hotá yían. Duwa bonduk ó nai. Zodi military hókumotottú ARSA re zak gora goródde endilla zodi erada táito, ARSA, ítara hókumot saito buli ítara dóri félai faitto. Ítarattú duwa gom bonduk ó nai. Ókkol laçi cúça loiyóre, kessú nai ítarattú. 20-60 manúic bana. Zodi military hókumotottú Rohingyare genocide goríbar erada no táito, hókumot saito buli ítara dóri félai faitto. Ítarare no dóri, ítarar nam diyóre, ítarare mani sóbob deháiyore, Rohingya koumore de asé genocide goijjé. Gura gura fuain ókkol mela diyé, ze dun goijjé re, bekkún hoi fúnaiye beçi báiye. Ar ekkán mesal di, bála mesal, ki zano né? Oinno oinno koumor bútore háitte dui party ókkol asé. Ítarare de, ítara no gore. Zine zulum goijjé, zine loi rokom loi maramari gore, goddari gore, ítara loi loredde. Ítara fura koumore de toba gori no de. Ítara gór bari de fura di no fele. Ítara de haçi mari no dura. Bana Rohingya niki duraiyé de. ARSA sóbob deháiyore. Tar mani, tara systematically Rohingyare de plan program banaiyore, ítara genocide goribar erada óiye de tolla, uira zuar de, ar uggwá, London itar nam man atu fora zagoi, insanor nam dóile zano, goru sólor nam dóile itar nam man, eto uggwá ar London asé diti. Ítara de asé, Min Aung Hlaing ore uskai di, Min Aung Hlaing tara hotá ura aiyore, tara koi cok gain banai, de asé Rohingyare genocide goijjé de, uira tu Arkanor asé doura gori, ere koumore uskai di, te Min Aung Hlaing Íin yían uddúa ainné, Wirasu zuban ainné. Te Min Aung Hlaing yían uddúa ainné beçi bái. Zene íin bekkún sobut sáte zanai di félai baade, ére ARSA r hosúri kengóri dóraibó, saá hosé. Íin hearing ma fúnai di dóne beçi bái, Rohingya ittu no, Rohingya fura koum zodi ARSA terrorist en hoilé, terrorist no háribar. Bekkúne fúinno onora boyan yían. Buijjó né? Military hukumot saité bóli ere, barbar ARSA na marar de, 20-60 manúic ar to bonduk nai, gonzi ar de zuta de, lari, lari. Hín ore yá dóri loi no. Tóile military hukumot tu ARSA re dóribar moksod no. Rohingyare genocide goribar moksod etolla, tarar bada di, fura koumore taba goijje, 400 foijjonto gór furai di félaiye, ya 400 foijjonto fara furai di félaiye. Ei duniyai dila ma óinno Rohingyar uddá asé, bura bura maincóre óinno bana goijje, bura bura maincóre zogorai diye, hamela lama maincóre zogorai diye, rape goijje, íin bekkún hoibo nai beçi bái. Hotá buijjó né? Ar uggwá wokile hoibo nai de asé. Mane dila dui tinna wokile íin hotá boyan yían diye ARSA r mutallek. Tóile ARSA re ar kengóri ore, Rohingyar murubbi no, fura Rohingya koum saile uddá. Hé, ARSA re terrorist kengóri dóraibo? Kengóri dóraibo ar hoó bái? Etara, itara yían buzi fariyóre, yían itara buzi fariyóre, hotá itara line bodoli félaiye de. Honodino itara hotá yían hárai no faribo, itara hoi faijje. Kutun kui, kune zalim itara hoi faijje. Hoi fari bade hotá line itara firai diye de. Hono koumore dórai de no. Honti firai diye de line wa. Hearing or maze hotá yían hoiye de, itara yían fúinne. E goli lon itara. Yían fúinne, buijjó né? Etolla itara line firai di félaiye de. Hono koumore dórai de no. Koumore dóraite bóle yar age de asé, zero point or maze zai no maitto. Ade, ARSA re de asé terrorist dóraibálla bóli ere. Thailand naki, Indonesia naki, Malaysia ma bori fel diya de asé. Ar monkey uno sam morgi gala genocide goró. Buijjó né? Ar de asé, mastor, iya, America ma asé diya. Ar mastor Muhiddin sáb. Ibe hoi de no fúno né? ARSA re terrorist dóraibálla bóli ere, 45 le hon uggwá tonzoli mili ere. Itara de asé, bori goijjil de. Zodi koumore dóraite bóle ki no goitto? Ebbe din abdon na ya? Daire de asé, ARSA re toba de boro dori bella, Bangladesh or daire de asé, moshwara diyel de. Inki koumore to ane itara, zero point maijje de inde, goltir sáte aiji de itara zuban. Hotá buzón né? Tóile ehón hono koumore dórai de no. Ore hearing fúnai de ARSA re hotá clear buzai diye. Zene ARSA re hono din itara, iba terrorist no hoibo. Te hoibar rasta nai de, ARSA hokol lore de. ARSA re, koumore zulum gore de tolla. Hé, ARSA de asé iba, koumore zulumore kafe goribálla, self defense goribálla, itara tonzim uthi diba, kessú nai. Buzón né? Ín ar hárai no faribo bái, hono din hárai no faribo.